teurakhir, taat keupada lakoe. Nyoe nyang hak ék tanyoe. Sare tadhot lakoe, sare takheun keu lakoe, sare takheun teulah keu lakoe teuh. Hai mak, adak itam-itam hi lagée nyoe, adak teunggik-nggik lagée nyoe, nyan syeuruga neuh. Keudeh kalon. Oke, kalon. Nyan syeuruga nyan. Adak ka tuha meurijah-rijah i babah, nyan adalah syeuruga droeneuh hai mak. Soe peugah? Rasulullah, "Inna ridha zauji huwa ridhallah." Aneuk hai Fatimah, ridha lakoe ridha Allah. "Wa ghazabu zauji huwa ghazabullah." Murka lakoe droeneuh mak tamong nuraka, naudzubillah. Adak itam-itam ka tuha teutab nyan syeuruga. Ka mak, geutanyoe beuroman, geukheun lé ureueng inong, "Man teungku kamoe ka tuha beuromantis." Adak ka tuha mak kon beuromantis. Abu droeneuh adak ka tuha beuromantis. Tapeumeu'en peurumoh sigoe-goe bék suntok. Nyoe mak malam nyoe kubela droeneuh. Beres? Beres? So dah aku bela neuh malam nyoe. Hai abu beuromantis, jak peumeu'en peurumoh, geupeugah lam kitab, ajak istri jalan-jalan lebih baik daripada iktikaf di masjid sebulan. Abu, masjid teungoh tapeugöt. Taiktikaf di masjid sibuleuen, leubeh göt tajak peumeu'en peurumoh geubri pahala lam kitab. Nyan, geupeugah hai teungku, jak peumeu'en lôn. Man eu lakoe, si kadang lakoe gak mita raseuki. Neusaba-saba. Sigoe minggu sigoe, sibuleuen sigoe, tajak peumeu'en abu peurumoh adak ka tuha beuromantis. Man kamoe hana lé goe meuh. Alah hana lé goe agak-agak kan jeuet geupiep mantong. Bloe agak-agak i keudè jak u kota Idi cok tangeng kayôh yuan peumeu'en u keudè meulaku tuha teuh beuromantis. Geupeugah lé Nabi, ajak istri jalan-jalan lebih baik daripada iktikaf sebulan. Nyoe pahala tanyoe jak peumeu'en peurumoh teuh. Makanya mak droeneuh beuromantis, ladôm watèe ka tuha mak kan. Halo mak. Geutanyoe watèe ka tuha teuh hana romantis lé. Sidroe éh keu barat, sidroe éh keu timu. Hana romantis lé sabab ka tuha. Adak ka tuha beuromantis. Kan deungoe, nyan watèe woe teuh peluk-pelukan laju. Neumu'um hana masalah, nyan Rasulullah yue nyan. Tanyoe kan umu 7 uroe abu nyan. Oh, kop gat geulayani tanyoe 7 uroe umu nyan. Pajoh bu tanyoe abu umu 7 uroe lam kasô nyan geujak idang. Watèe ka tuha hana romantis lé, hanjeuet nyan. Ureueng agam watèe hana romantis mak hana neupeureumeun lé ka tuha, geuduek hai bak sagoe nyang hai geuduek ha. Nyan di ureueng tuha. Watèe ka tuha hana soe peureumeun lé geuduek bak sagoe. Geukheun lagu ureueng. Yoh muda, yoh muda, tagalak-galak keu lôn, óh teuka tuha lôn, hana lé tahawa, óh teuka tuha lôn, hana lé tahawa, centene, centene. Utifah ka teuféh méh, geupeuék ateueh langsat, geupeulumpat ateueh manéh. Han kubi, han kawéh, han kawéh ka duek inan. Ata nyan bék ka cukéh, ata nyan bék ka cukéh. Geuduek linto tanyoe ka tuha meublek-blek ie mata. Hanjeuet meunan. Payah beuromantis geutanyoe. Karena geuyue lé Rasulullah, akhlak ureueng inong, salah saboh akhlak ureueng inong hanjeuet éh watèe woe lakoe mak. Nyan adab. Adab droeneuh sigohlom woe lakoe hanjeuet éh, nyoe adab. Teungku, lakoe kèe kan poh 3 malam dua. Man bèk taéh-éh teungeut teuh, hanjeuet mak nyan adab. Man teungku teungeut, neucok aneuk kèh neutumpang aneuk mata neuh. Tumpang nyan cok nyang pui keu nyan, MS Glow pui keu nyan, pui nyan kan. Punan ni, punan dah pumtih siang ah. Ya, sungker pui kheun. Sungker punan ni. Pai dah depu dengan buah lat ureueng inong. Ya, boh nyan, boh lipi-lipi beugöt, beugöt taboh nyang talipi-lipi tanyoe. Nyoe kon ladôm. Watèe tajak bak pesta, mak. Oh, ya subhanallah, cantik. Takheun lé tanyoe, "Oh, bagah bacut." Preh lé siat teuk. Teungoh kukalon bajée nyoe. Ureuëng inong geucok bajée geutik ukuran meunyoe jilbab pink, nyan troh bak bajée beupink. Lu-lu beupink, kolor-kolor beupink ukuran. Kombinasi, geutanyoe ureuëng agam hana. Topi itam, bajée putéh, jakrong ka kuneng. Persis lagée dukon deh. Ureuëng inong beumeucéh-meucéh keudeh. Hanjeuet mak droeneuh watée neuteubiet keudeh beulagak neuh, hanjeuet. Watée neuteubiet cantik droeneuh, ngon lakoe rumoh geuhi neupelet. Hanjeuet lagée nyan, ngon lakoe geumeusolek droe, ngon lakoe beucantik geutanyoe, ngon lakoe teuh taboh alat beugét. Bila perlu mak ka ngon lakoe malam neupakée bajée reunang. Neuéh ngon lakoe neuh hana bajée reunang neucok i kulit lulu teka jameun nyan ngon lakoe teuh. Meunan geuyue lé Rasulullah, beuromantis lam rumoh tangga geutanyoe, nyoe kon. Watée jak bak pesta nyan, di ureuëng inong nyan, keunong tah saboh nyan. Ha, tah. Nyan watée jak bak pesta keunong tah nyan peuduek ateueh meja, gob-gob hana jipajoh bu gara-gara geutanyoe. Nyan watée tapeuriksa lam tah pra, kaca pion sikrek. Ngon laleuh droe. Péng sineuk tan. Peuduek inan bak kursi gob-gob hana jiduek gara-gara geutanyoe. Hanjeuet nyan mak, dosa teuh nyan. Gara-gara tah geutanyoe hana jiduek gob nyan. Adak meunan péng 10 miliar laén. Nyoe kan pampers saboh inan lam tah. Ya, meunan. Nyoe kan, hanjeuet geutanyoe watée talagak beucantik. Bila perlu meunyoe tajak geutanyoe keudeh kota Idi, neuboh tupông nyan mantong nyang jak u blang nyang kuneng puranan nyang di mata mantong, ha. Nyang meunan neuboh mantong. Hanjeuet solek-solek. Abu geupeugah lam kitab hadis Ibnu Abbas. Keumaah Abu bacut. Al-mar'atu, ureuëng inong, al-mar'atu kharajat min babi dariha muzayyinatan wa mu'attiratan bitib. Ureuëng inong apabila geuteubiet daripada rumoh dalam keadaan pakai wangi-wangian, pakai wangi-wangian. Wa zauju bidzalika radin, sedangkan ureuëng agam lakonya ridha kepada ureuëng inong. Hana geuyue-yue sapeue, hana geutam. Kadama baitum finnar. Saboh tapak peurumoh geutanyoe iteubiet keudeh u kota Pantan, u kota Idi dalam keadaan cantik, hana tatam, saboh tapak, saboh rumoh lam nuraka, naudzubillah. Ureuëng agam, buet meukawen ka buet plah bron, tanggong jaweueb geutanyoe meukawen. Ka mak, makanya watée jak bak pesta hana meucéh lagak-lagak keudeh, biasa mantong geutanyoe, ka hanjeuet jak jeuet, bék meusolek. Meunyoe neumeusolek, u rumoh beulagak. Ilôn bah habéh kupiké bukon bak pesta. Bak pesta ladôm nyang pungui linto keunan, nyang pungui rabaru nyan. Nyan nyang pungui rabaru bak pesta keunan seuekeue nyan, nyang meubencong-bencong. Alah, sini lagi, ini masih tipis budaknya. Sikit lagi, ini belum pas, belum merah. Nya, nyang pungui ureuëng inong jinoe seuekeue, nyang bencong-bencong nyan abu. Kop jai daerah gob nyan. Nyan hareuem mak. Hareuem abu ipungui rabaru buet bencong. Nyan kon bencong nyan. Nyan muboh agam nyan. Sibak agam nyan. Meukeue-keue teuga hi alah sini, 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 sini. Hana si ureuëng agam, ureuëng agam nyang meuinong droe. Tapi meunyoe tapeubencong-bencong droe, geupeugét lam kitab, geupeugét lam hadis, han tamong syeuruga. Salasatun la yadkhulul jannah, lhée boh golongan han tamong syeuruga. Nyang peurtama, al-aqu liwalidaihi, nyang keudua, dayyus, nyang keulhée, warajilatu minan nisa, han tamong syeuruga. Nyan apabila geutanyoe tapeuseurupa ureuëng inong keu ureuëng agam, ureuëng agam seurupa keu ureuëng inong, jangankan syeuruga, bék syeuruga han toe. Makanya, bék yue pungui lé, meunyoe na ureuëng pungui linto, ureuëng pungui rabaru, ureuëng agam nyang meubencong-bencong, nyan hanjeuet yue pungui lé. Desya hareuem. Mak abu ureuëng syik leuman mandum, woe lom bak thot bunoe, sehingga poin nyang keupeuet tamong syeuruga droeneuh taat keupada lakoe. Hai mak, na tom neucom jaroe lakoe neuh? Ai, ngam that go, na tom neucom jaroe lakoe? Na teungku watée uroe raya. Watée uroe raya, hai mak, geupeugah lam kitab, mencium tangan suami ibarat lagée ka tacom Hajar Aswad. Droeneuh mak hana péng inoe di gampông uram jalan, neujak keudeh u Ka'bah, neujak keudeh u Baitullah, neujak com Hajar Aswad, neucom i rumoh mantong nyang hi Hajar Aswad neuh. Geuwoe lakoe geutanyoe keureuja. "Eh, lakoeku sudah pulang." Pulang lakoe geutanyoe itam hi Hajar Aswad. "Sini biar kucium tangan." Muah, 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 neucom. Com jaroe lakoe geupeugét lam kitab lagée ka tacom Hajar Aswad. Watée lakoe geutanyoe geubeudôh geujak keureuja, geuwoe keureuja, intat ék pintoe rumoh, com jaroe lakoe. Makanya ureuëng inong taat keupada lakoe tamong syuru. Geupeugah lé Rasulullah, geutanyong, geupeugah lé Rasulullah, "Aneuk, a'malun nisa ita'atu zauji." Hai Fatimah, amai ureuëng inong nyang paleng gét adalah taat keupada... Nyoe syeuruga malam nyoe. Jaga beugét.